J'ai écrit ce poème au moment de l'abattage d'un arbre dans le jardin voisin et il s'intitule « Quand l'arbre se couche ». Le soleil de décembre plonge jusqu'au fond de ma chambre. Dans le jardin voisin, on va coucher bas le grand arbre, l'Evergreen de Douglas. Ils sont là, à grand bruit, déchireurs du ciel, les bûcherons, les lames grinçantes dans le froid. L'arbre immense, aérien, désormais rend l'air. Ses branches semblent voler, mais elles tombent sans appel, de très haut, les ailes cassées nettes. Dans le souvenir de l'automne, la voix cachée des cascades des tourneaux, le chant perdu, dissous sans bruit dans l'air. Dans mes bras, les branches, 1000 cris d'aiguilles, enfants des veillées solitaires, sentent encore la citronnelle. Un seul matin, pour que toute une vie d'arbre se résigne à la chute. Bientôt peut-être, la terre ébranlée frémira-t-elle, enceinte d'un nouvel arbre.
Poèmes pour un piano, ce sont des inédits que j'ai écrits en écoutant les impromptus opus 90 de Franz Schubert, joués lors d'un récital du pianiste Finging Collins. Comme un sentier s'amuse dans la forêt, un air de danse tourne, léger, vertige. Mais la mort jamais ne s'absente. Proche comme une sœur ou comme une ligne tracée dans la main que l'on sait toujours là. Cascade de fraîches feuilles, lave-moi comme un arbre de larmes. Sans parole, soulève pour moi les racines sous la terre où tout pleure et dissout. Emporte-moi vers ce pays où tout est sève et gorgée amoureuse que l'on boit à longs traits. Ouvre mes oreilles au vent, aux secrets chuchotés dans la brume, et que seul j'entendrai. D'un recueil de prose libres, intitulé Une brève transe de cailloux, le texte L'oiseau de mes nuits. Je partage la plupart de mes nuits avec un oiseau, ce bel oiseau or et noir qu'on appelle
le loriot. Il est extrêmement difficile à apercevoir le jour, car il cache son magnifique plumage avec un art étonnant dans les feuillages, d'où il laisse échapper le motif vocal par lequel on le reconnaît, une sorte de petite corne musicale arquée qui descend et remonte, doux velouté de gorge un peu flûté. Le soir, le loriot vient se poser auprès de moi, parfois en compagnie d'autres oiseaux. Ce sont tous des oiseaux de passage, tandis que le loriot est fidèle et attentif à ce que je suis. Et il lui arrive de veiller tard, lorsque je suis déjà endormie. Mais j'ai ma vie nocturne et il n'est pas rare que je quitte ma chambre au milieu de la nuit. Tandis qu'il repose, son bec glissé sous une aile, je sifflote souvent des petits airs légers en m'esquivant pour qu'il ne s'éveille pas effrayé et ne soit tenté de s'enfuir dans la nuit sombre. Car il a gardé des habitudes d'oiseau sauvage. Je craindrais qu'il ne soit capturé par un oiseleur cupide qui lui arracherait l'or de ses ailes et le laisserait mutiler sur le sol. Ce bel oiseau n'est pas mon oiseau et il ne le sera jamais, car il est libre. La liberté est essentielle à sa vie. Mais il est celui qui est le plus près de mon la, de mon si peut-être, belle tonalité, ou encore de mon elle, sous l'aile du ciel, celle de nos deux noms. Il a un diapason toujours vibrant dans sa gorge. Personne ne sait quelle musique le traverse en permanence. L'oreille du dedans, ouverte, réceptive à la grande musique de l'univers. À l'intérieur de moi, il chante toujours, comme en sourdine, un chant fruité et flûté, comme éternellement orienté vers le grand ciel. C'est un peu un oiseau fou, un de ces oiseaux libres, bienheureux, une espèce toujours menacée. Les premières années, il ne fallait pas que je pleure trop fort ni trop longtemps, ma tristesse encore inconsolée. Il aurait risqué de ne plus chanter aussi bien, de laisser en friche les partitions entreprises ou de se perdre dans des bois noirs et tristes. Il fallait lui donner de l'espace, beaucoup d'espace, haut sous les poutres du toit, pour que sa voix puisse s'exercer sans obstacle. Il fallait savoir respecter sa vie à l'extérieur, sa vie grisée au contact des oiseaux nocturnes. Savoir qu'il reviendrait à tire-d'aile, avec des vocalistes plus larges, plus belles d'avoir entendu la voix des autres. Il est l'or musical de mes nuits, l'inépuisable troubadour qui va sur les chemins du monde y recueillir de nouveaux rythmes, des chants orientaux, des couplets balsamiques, les hautes flammes andalouses, un brin d'amour sorcier et de furie gitane, la mélancolie slave, la voix du cygne sibélien. Il est un oiseau musicien qui a pour passion la vie même. Dans la forêt sans limite, la forêt du printemps, on peut entendre à toute heure son cri d'appel. « Oh, la vie, tu m'entends ? Je suis là !» Il porte en lui un feu hors d'âge, vert comme l'espérance, qui préserve son âme de toute altération. La vigueur est son manteau de tous les jours. Sous le couvert des arbres, il goûte l'ombre qui garde sa voix dans l'eau de la jeunesse.